Guys, welcome to JQF Entertainment. Please like, share and subscribe our video. I hope you enjoy our channel. Thank you. Ai ṭha. Mit mu pawng zawk zawk. Kha a khum lo kha chu a lem dik. Kha lem sai. Di suk lui chi ni lo ni. Thaw la, thaw, thaw, thaw. A pak ding charin ling a tla pek a. Hey, it's Gigi Hadid. For more videos like this, click here. Hi, I'm Cara Delevingne. Please don't forget to subscribe by clicking this button right here. Boop. Thanks for watching.